Tere, sõber! Mina olen Arvo Kassin, olen köögis ja siin ma tahaks täna teha saia. Ja mul on siin võetud ajakirjast Tiiu aprillikuu numbrist 2017 taanlaste Bruno Viiger, selline saia variant. See vist pidi Kihnu saarelt või kuskilt olema see pärit ka. Ja see retsept on väga huvitav, ma korra proovisin, aga ma ei taha panna sinna peale katet, kus läheb 100 grammi võid ja siis 150 grammi suhkrut. Ma ei taha seda saia ajada nii magusaks. Ja enne ma panen 200 millilitrit rosinaid siia saia sisse. Ja need rosinad kõigepealt keeva veega. Ma kallan nad kaussi ja kallan tal keeva vee peale, sest siin rosinatel on igasugused kemikaalid. Ja nüüd ta natukene seisab ja need rosinad lähevad siit, see keemia läheb siit välja ja ühtlasi lähevad nad pehmeks ka. Ma panen nad pärast sõelale nõrguma ja siis kuivatan paberiga ära ka veel. Selle saia jaoks mul on võetud siis 250 milliliitrit piima. Siis on võetud 75 grammi võid. 50 grammi on võetud pärmi. 1 teelusikatäis on võetud soola. 2 supilusikatäis suhkrut. Jahu on võetud siin 450 grammi. Ja muidugi vormi määrimiseks siis ma natukene võid ka. Ja siin põhimõte ongi selles, et me sulatame selle pärmi nagu selle piima sisse paneme. Selle piima, toasooja piima nagu ikka. Ja siis lahjendame selle nagu pärmi ära siin selle piima sees. Segame teda ja siis ja siia võib juurde panna ka siis hiljem seda jahu ja suhkru ja see suhkru võib see sisse panna segada, soola võib sisse panna. Ja sulatame selle või ka ära ja või ma sulatan mikrolaine ahjus ja siis kallame siia sisse. Ja rosinad me paneme siis selle pärast kõige lõpus, kui on segatud. Siis paneme rosinad sisse. Rosinad võib teha ka jahuga eelnevalt kokku. Jahu sees nagu. Ja siis koos selle lõpuks, kõige lõpuks kallame selle sisse. Ja ahju läheb 200 kraadi ja 30 minutit. Või ma siin juba sulatasin ära. Siia läheb sisse nüüd 2 muna. 2 muna me lööme lahti. Siin on mul antud juhul pardimunad. Mul on ka pardid olemas. Õues. Ilusad suured munad. Nii, ja need lööme natuke lahti. Vahel ei segunud seal teised. Muidu alguses on see. Nii. On ka ühel rohkem vaja. Ja see läheb siia koore segulisse. Ja siia kallame ka selle sulavõi. Sulavõi ma sulatasin minuti poolteist kuskil mikrolaine ahjus. Ja siin on ta nüüd seganud, ilusti segatud. Pärm ja
nii, ja siis siia läheb nüüd jahu. Aga jahu nagu ikka jahu me kallame läbi selle massina. Jätan pärast järgi jahu ka selle rosinate jaoks. Seda võib ka nüüd jätta natukeseks seisma, seni kui rosin nõrgub. Sest ega see halba ei tee, katame rätikuga ja laseme ta natuke aega seista. Pärm hakkab siis juba tegutsema. Nii, see ei ole tähtis, et nüüd kiiresti seda kokku segame. Siia hakkavad väiksed mullid tekkima sellised peale. Kergelt. Siis on näha, et pärm tegutseb juba. Nii, see muidugi võib kõik soojasse kohta panna, kui sooja kohta ei ole, siis mina panen tavaliselt teise soojaveevanni, uputan ta sisse ja pealt muidugi kaetud ja siis ta on ruttu soojaks või soojas kohas hästi kerkib. Ja nüüd ma panen need rosinad nõrgu. Nii, siin ma nüüd võtsin sellise keeksi vormi ja selle keeksi vormi ma kallan tirtsuke õli. Tirtsuke õli selleks, et siis nüüd seda vormi nii alt kui küljed määrin selle oliiviõliga ära. Siis ma olen tähele pannud, et õliga nagu vormist tuleb pärast paremini välja kui võiga. Nüüd saavad külgseinad ka sellega määritud ja kui ta jääbki, üldiselt ei jää kinni. Eelmine kord tuli mul väga hästi välja. Mulle meeldis selle saia selline kohevus ja selline maitse ja nüüd ma panen, näete, lõikasin ühe küpsetuspaberi põhja. Ta nagu kleepub siia kinni, allapoole panin ja siis pealt määrin ka selle sama pintsliga kokku, selle õlise pintsliga. Pärast ma kallan selle vormi, selle taina siia vormi ja ta väga hästi lepivad sellega. Nii, sellega nüüd on nagu ühel pool ja siin on nüüd näete, kui te näete, see tainas on need mullikesed on juba peal kõik. Et ta siin juba pärm tegutseb täiega. Ja siia ma nüüd kallan natukene seda jahu. Rosinad on mul siin kuivatatud. Ma panin köögirätiku, panin paberrätiku siia ja siis kallasin need nurutatud rosinad peale. Ja näete, nüüd on mul nad ilusti rosinad jahuga koos. Öeldakse, et siis ei hakka need rosinad üksteise külge kinni. Võib-olla tõesti. Sest ma usun teiste targemate inimeste kogemusi ja nende nõuandeid. Nii, ja siia ma kallan nüüd ülejäänud taina sisse, selle jahu sisse. Nagu ikka, lasen läbi sõela kõik. Ja siis klopime seda. Tainas ei olegi, ei saagi väga paks millegi pärast. Nüüd me laseme seda tainast, kui me ära klopime, siis jätame ta seisma. Ta tahab saada oma 15 minutit julgelt maha rahuneda. Ja siis klopime veel korra läbi. Ja siis nagu läbi klopime, nii läheb kohe vormi. Mul see käsimikser töötab siin väga hästi. Ja siin ta läheb ilmselt selle, õhk läheb selle kloppimisega siia sisse. Katame nüüd kilega ja siis ta jätame ta natukene seisma. Näete, ta siukene tainasta on. Ta ei ole paks, aga kätega, võib-olla märgade kätega saab, aga ma teen antud juhul lusikaga. No ja need võib ka siia sisse panna, ega see rosin talle halba ei tee.
katta rätikuga, võime katta ka kilega, toidukilega. Ja natuke soojas kohas laseme tal siis kerkida. Siin ta seguneb nüüd ja kõik läheb segamini. Nii. Näete, milline on. Juba rosinat on juba segamini selle. Sellest peaks väga hea sai saama. Ma tükilaan pole saia teinud ja nüüd ma vahepeal proovisin ja hästi meeldis. Kodusai on ikka hoopis midagi muud kui poesai. Nii. Ja nüüd katame ta kinni kas rätikuga või siis kilega. Näete, mul on siin sooja vee kauss on ja siis siin nüüd see tainas sooja vee sees. Vaata, kuidas ta kerkis. See on lõpp lihtsalt ja ma kardan siia ta mahu nüüd ära. Ma võtsin käiku nüüd suurema nõu. Ja siin me nüüd siis selle võtame välja siit vee seest. Ja klopime veel kord selle läbi. Näete, nüüd laseme ta alla. Juhu välja. Ja siis uuesti veel katsume teda veel kloppida natukene. Ja nüüd ta läheb see vormi sisse ja siis laseme vormis jälle uuesti kerkida. Ja siis pärast paneme ahju. Nüüd ma panen ta selle siia nüüd sisse. Ja siis me laseme tal uuesti soojas kohas kerkida. Värske pärm on hästi tegutsenud. Natuke teda ühtlasemaks. Käega näete, ma ei saa siin midagi teha. Ta on eks saaks kamerikade kätega. Aga eriti vajadust ei ole mul. Nii. No ongi olemas ta. Nii, ja nüüd ma panen siia igaks suuks peale mandlilaastre. Midagi pean ju natukene kaunistuseks panema ka. Eks ma natuke eksperimenteerin ka mingil moel. Pealt nagu huvitavaks teha. Siin nad tegid nüüd selle suhkrusiirupi siia. Ma ei taha suhkrut lisada. Nagu me kõik teame, et me kõik oleme suured suhkruvangid. Aga see kogus, see, mis ma eelmine kord tegin ilma rosinateta, see oli just paras. Mitte midagi ei olnud palju. Ei olnud võid palju, ei olnud suhkrut palju. Näete, nüüd ma panen ta uuesti katan rätikuga ja panen sooja pliidi peale seisma, loodan ta siis kerkib ja siis panen ahju. Ja siis ahju läheb ta 200 kraadi juures 25-30 minutit. Näete, milliseks ta nüüd mul kerkis. Kile oli peal ja rätik oli kõige peal. Nüüd ma üritan selle kile siit kätte saada. Ja siis ta läheb mul ahju. Isegi see nõu jäi mul väikseks. Kui ma kilet ei oleks pannud ega rätikut ei oleks kätte saanud. Ta vist voolab mul üle isegi. Nüüd ta läheb ahju ka kohe. Siia ma kipun natuke panen siis igaks suust seda Tenerera
niisugust suhkrut. ja nüüd ta läheb 200 kraadisse ahju. nii. selline mu sai siis sai. üle serva läks natukene, ronis.